Assalamu alaikum, aijja eccó sair eriya, day soledde day. Sorry báiyain, beca beci deri deri gorí ar tula hoór, yián tó ki beci busy, añí duwa project mazé haz goijjílam, yián tó research eriya, research goijjílam de. Yar uggúa 14 din ne, yar uggúa lamba ya, mani, ere interpreter hísabe haz gorí de, yián olla buli de asé, honó time no fai de, tuli no fai de, incállah, yián tuli tuillum, incállah. Ki dua goijjó na. Toi advanced vocabulary word de 104, ya, number one ma sai, dismissive. Fosón lagile de share, like, comment goriba diri. Number one ma dismissive hoó de ibá zeri translation ma sai forba no gorón. Forba no gorón, dam no don. Example loi buzai, endilla hoó de manúic táke honókkore dam no dibo, forba no goribo. Te dismissive person en hobo. Sentence ma sai, she was always dismissive of women in the office. She was always mani hámica, dismissive mani forba no goré de héndilla accíl, of women hoilé beçiain dóre. Beçiain dóre forba no goittó, dam no dito de héndilla accíl in the office. Hoçé office or ma dam no dito de. Zaine beçiain dóre cúndor gorí no matito, dam no dito héndilla accíl en hoó de. Number two ma hoó de assiduous. Assiduous hoó de ibá zeri translation or mazé sai, beci mehénnoti, beci mehénnotire hobo de assiduous. Mehénnoti hoilé beci duk goré de manúic ekká ham diye, yián ma beci mehénnot gorí haz goribo, ítare assiduous person en hobo. Uggúa sentence sai, he is one of the assiduous members of our team. Híte uggúa bóle one of the assiduous mani uggúa mehénnoti members hoilé manúic of our team. Añárar team or uggúa beci mehénnoti manúic en hoó de. Number three mazé unveil. Unveil hoó de ibá translation ma sai sin no don. Introduction or zaga mazé unveil aibo de. Beci lob faiba. We will unveil, sentence sai, we will unveil our organization tomorrow. We will unveil hoilé añára sin no diyum our organization, añárar organization ore, group ore, gura organization, NGO organization hoilé honó group hoilé kane. So tomorrow hoilé aidda hoilé sin no diyum en hoó de. Number four, profusely. Profusely hoó de ibá translation ma sai beci gorí. Toi sentence ma faiba, he apologized me profusely. Íte mottú maf maigil beci gorí. Beci gorí maf sail en hoó de. And number five, number five mazé ambush. Ibár foribo de ambush. Ambush hoó de ibá no bafo, translation ma sai luwai táki ammáikka hámela gorón. Luwai táki ar endilla, luwai táki ar eçé hámela gorí de ammáikka ibáre hoó de ambush. Uggúa sentence sai, the guerrillas ambushed them near the bridge. The guerrillas hoilé gura gura, endilla átiyar dóijje de party ókkolore hobo de guerrillas hobo. Zeni Bormar mazé de asé, Min Aung Hlaing e zibá kanun asé, ibá control gorí félaiye, ítara atolla félaiye. Toi, ela, untu gourer, intu gourer, intu gourer, in guerrillas, guerrillas hobo de gura gura, átiyar dóijje de party, inore hobo de guerrillas. Guerrillas ambushed them, guerrilla ókkol hobo de tarare ammáikka, mani ki goijje, ammáikka luwai táki ar hámela goijje, them mani tarare. Near the bridge hoilé bridge or dháke. Bridge or dháke ambush goijje en hoó de, mani ammáikka hámela goijje en hoó de. Aiyóre durun daron mara cúru gorí ammáikka hámela, asimir mazé aiyóre mare de, ibáre hobo de ambush goijje en hobo, ibá second form. Goijjil duwa. Number six, obdurate. Obdurate hoó de ibá zeri translation ma sai uzainna, uzainna maincóre hobo de obdurate. Íte ibáre obdurate beça beci uzainna beça, stubborn eriya. Uggúa sentence sai, you are obdurate. Tui de asé uzainna. Number seven or mazé pseudonym. Pseudonym hoó de ibá noun, translation ma sai fake name. Toi ehón endilla research tisarch gorá foré de óile, tuáñra to pseudonym or estemal goríba né. Nize ekkán banai ar ekkán fake name ore don en hoó de pseudonym don hoó de. E fake name eriya. Uggúa sentence sai, I would like to use pseudonym. Añí fosón goijjum pseudonym, mani fake name ore estemal goráre. Ar true name ore estemal goráre fosón goijjum en hoó de. Number eight, excavate. Excavate hoó de ibá translation ma sai kuron házana tuaibálla ar kuron eriya ende kuron ekkán zaga kure dibálla anibáre, ar especially anibo de házana tuaibálla meçir tole kessú asé inore kurer, excavate gorer en hobo. Mani kuri ar tuai ar tua de eriya kuran mal. Uggúa sentence sai, the site has been excavated by archaeologists. The site hoilé zaga, endilla zaga, zeçé niki honókkan sis fori táke de endilla zaga eriya. Tuaile meçir bútore honókkan sis fabo de endilla zagare hoó de site. Site kánore bóle has been excavated hoilé kuri félaiye by archaeologists hoilé archaeologist ókkol. Archaeologist mani hoilé útara, zetará niki furan sisore lela goribo. Furan hailla building ore, furan hailla sisore, honókkan furan sisore zate lela goriyóre, tará in saiyóre hoi faribo, endilla scientist inore hobo de archaeologist. Archaeologist hoilé furana sisore lela goribo de manúic. Hítara se zagaganore kuri félaiye en hoó de, site ganore. Number nine or mazé startle. Startle hoó de ibá verb translation or mazé sai ammok goron ar don lagon. Wou, enga ar uggúa ammok gorí félaibo, don lagai, ibáre hoó de startle. Ar baade tui sual goródde, tui hotá hoódde, íne more ammok gorí félar, baade ítara more ammok gorí félaiye, startle gorí félaiye, endilla hoi faribá. Uggwá sentence, I was startled, in passive voice solodde, hoilar ibe passive voice. I was startled hoile añáre mane ammok gorá giyé by his questions, ítar sualor zoriya. Héen hoódde óile ítar sual ziín goijjé, íne more ammok gorí félaiye, baade ammok dhor lage fán gorí félaiye, héen hoódde. Ammok lla anibo dile. Number 9. Number 9 or mazé, number 9 furai de homodde, number 10 or mazé iriya. Number 10 or mazé distress, distress hoóde iba noun translation or mazé perecanit, ar dukkót, dukkót perecanit. Hondilla dukkót perecanit héen hoódde óile, honó ekkán hezone hotá hoóre, yíanottu duk laiggé, perecani laiggé, distress laiggé, endilla hoibó. Iba noun, uggwá sentence aiyé na. He comforted me in my distress. He comforted me hoile íte more cánti dil, aram dil, in my distress hoile mui ocánti accílum de, mor perecanir ottór mazé íte de asé more cánti dil, comforted dil héen hoódde óile cánti dil. Comfortable or verb hísabe banaile comfort ódde, cánti don. Acá gorí buijjó buli, fosón laiggé de óile share, like goríba diri. Assalamu alaikum, duar mazé rakíba.